Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. Tuchung kitelpina tawh kisai ahin BJP in vaihawm kit talo ding ah ginmawna a nei ziak un Chief Minister chuleh BJP in state sung ah hin buaina piang um zing ahi tin AICC a Manipur election observer Jairam Ramesh in a gen hi. Covid-19 hipi leng hi a ni ni ah phatlam a manaw tâk ziakin Union Secretary Rajesh Bhushan in state leh Union Territoryte kiang ah Covid natna tawh kisai ah khâk ah umte haw hi lâkdaw dingin a hun hiatsak tai. Vahui TV Vaiphei News entute zosia ningdoi kim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zawn a la enkhawm hitiu. Tuchung kitelpina tawh kisai ahin BJP in vaihawm kit talo ding ah kiginmawna a nei ziak un Chief Minister chuleh BJP in state sung ah hin buaina piang um zing ahi tin AICC a Manipur election observer Jairam Ramesh in a gen hi. Zia thu tawh kiton ahin tuchung kitelpina ah Saikul AC ah Congress a ding di Lhingkim Haokip flag hoisting ni ah a gen ahi. BT Road ah um Congress Bhavan ah kimukhawmnau ah chun Congress a ding di Lhingkim Haokip Election Committee a Secretary Miller Ningshen in a gen a, a chia ta tarik 14 ni ah Lhingkim Haokip flag hoisting hun a matnau Koiringei ah CMC Hospital kiang ah um playground khat siam zing lai ahi. Stage leh bangkim siam zaw nung in tu tha tarik 13 ni ah Leikai ah club chuleh Chief Minister mi ka hiu tite'n mobile phone a pat in takmun ah chun meeting thei pua'n lau a tiu a, bawl ding la tiu leh insung in bawl dingin ti in a hun hiatsak ahi. Amau gen dungzui in candidatete in ah bawl dingin a guanggal zaw nung u, zia ni ma ma ah chun Meira Paibite hung in takmun ah hin bawl thei pua'n lau a hung ti kit uh ahi. Tak ah chun candidatete in bawl tang kau ti ka va gen nung tiang unle veng sung ah gari lût suk lût to khatcha lût phal lona la bawl lo ding uh ahi. Zia hi mi zosia lampi ahi tin a gen kit uh ahi. Tarik 14 ni ah candidate in mun ah flag hoisting kimat zaw ding kuan ah nitâk lam dâk 1 tuam vel in Leikai mite hung khawm in candidatete worker chuleh a chapa neupen chung ah mi pathum in a khut uh a la thâk ziak in a kisukha ahi. Zia bep chu hilo, zia mun ah gari kikhamte chu tyre na tiang le tha thep piak in candidatete in nasan suang in a sep piakna lai uh ahi. Zia thu tawh kisai ah Heingang Police Station ah FIR khat register kibawl ahi tin Miller Ningshen in a gen be hi. Thu het dungzui ah Manipur ah election observer Jairam Ramesh in a gen a, Chief Minister chuleh BJP in a bawl zing uh organised violence hi mun chuam chuam constituency paguk lak ah buaina 14 a um tai. Tu i dinmun uh hi et in free and fair election ahi theina dingin taksan a um puai. Zia thu hi tawh kiton ah Manipur ah CEOte tawh kimukhawmna le a um puai. Chuleh ECI kiang inle thuthot ahi. Zia hin Manipur ah civil administration chuleh policete'n a sep diu hoi tak ah sepsak ding Jairam Ramesh in a gen hi. This is organized violence. This is not random violence. This is organized by the Chief Minister. It is organized by the BJP. It is organized because the BJP has read the writing on the wall. They know they are not coming back to power. They know that the people of Manipur will not place their trust and confidence in the BJP once again. And these are all pressure tactics. Under these circumstances, free, fair, and peaceful elections are simply not possible. The police administration, the civilian administration is dancing to the tune of the Chief Minister and the BJP. And I'm afraid that under these circumstances, the people of Manipur will be denied their democratic right. Thulakhawmtute tawh kimukhawmnau ah Saikul AC ah Congress a ding di Lhingkim Haokip in a gen a, candidate khat flag hoisting bawl thei pua'n lau kiti hi ka he kha nai puai. Manipur hi eu a vek ahi, numei candidate khat hina tawh zia gual thil hi ka doi puai. Zia thiltung ni a ama worker chuleh a chapa kizep chungchâng thu ah hin nasa tak in ka lung a nuam puai tin a gen hi. Flag hoisting ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯊꯥꯕꯗ ꯐꯨꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃ ꯐꯨꯅꯔꯒ ꯆꯩꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ flag ꯊꯦꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ poster ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗ mediaꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ, media ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ mediaꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ candidate ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ mediaꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ꯫ COVID-19 hipi leng hi a ni ni ah phatlam a manaw tâk ziakin Union Secretary Rajesh Bhushan in state leh Union Territoryte kiang ah COVID natna tawh kisai ah khâk ah umte haw hi ladok dingin a hun hetsak tai. Ministry of Health and Family Welfare in thu a hung hetsak tawh kiton ah state sung ah hung lût dingte'n COVID ah double dose kikâpte certificate um chun state sung ah hin bangma khâk umsak talo ding ahi. I gam ah hin COVID-19 natna hi phatlam manaw tâk ziakin i gam ah hung lût dingte khâk chu tu tha tarik 20 a Ministry in revise bawl in lâkdaw ahi tai. State khenkhat ah COVID case a la sân ziak ah chi suk chi to a la kikhâk ahi. Ahinla tu'hin chu i gam ah hin COVID case a kiam tâk tawh kiton ah revise bawl dingin Ministry a pat a hung hetsak uh hi. Zia kawmkâl ah chun Manipur state ah hin a hung lût dingte chu COVID vaccination dose pani kikâpte chuleh zia certificate chu state border leh airport ah tâklat ahi chun state sung ah lûtsak ding ah khâk chu um talo ding ahi. Kua tawhbang vaccine kikâp nailo leh vaccine dose khat bep kikâpte chun state sung ah a hung lût ahi chun a lo theilo ah RT-PCR ahiloleh RAT te negative test report choi ding ahi. Zia a kigen test report hi dakkâl 72 sung ah kila report ahi ngai ding ahi tin thuhet ahi. Manipur ah um Meira Paibi leh nute'n kâng hun sung ah jan sawt nung ah kile sek Congress te vaihawm hun kha hung kit talo ding ahi tin Chief Minister N Biren in appeal a bawl hi. Zia hi zani Khangabok AC ah BJP a ding di Khudrakpam Minjor Mangang ah flag hoisting na a gen ahi. Zia hoisting hun ah chun Chief Minister N Biren in a gen a, Congress in kum 30 a vaihawm dan uh nop a saknau tawh BJP in hun chomcha kum 5 chau gam a vaihawmnau ah nop a saknau kibatlona hi mipite'n a he ma ma uh ahi. Ziak ah chun tuchung kitelpina ah hin BJP in gam kivaihawm kit ding ahi tin Chief Minister N Biren in a gen hi. ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ, ꯏꯆꯦꯝ ꯁꯛꯂꯕꯤ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ Honourable CMꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯗ, ꯚꯥꯔꯠ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Khangabok AC ah BJP a ding di K Minjor Mangang in a gen a, Chief Minister N Biren etkaina nuai ah Manipur ah mun chuam chuam ah khantona leh masawnna ding ah pan kila hi ei tawsawt dingin mipite ka hung chial ahi. Chuleh, chau ma ma Khangabok AC hi khatvei kit tung ding kit dingin BJP a ding di hi tawsawt dingin a gen be hi. ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ, ꯏꯆꯦꯝ ꯁꯛꯂꯕꯤ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ Honourable CMꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯗ, ꯚꯥꯔꯠ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯚꯣꯠ ꯇꯥꯔꯦ, ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯀꯤ, ꯑꯩ Honourable Prime Minister, Honourable Prime Ministerꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯦꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ PMOꯗ ꯀꯣꯄꯤꯁ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ, ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ, ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯦꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ PMOꯗ ꯀꯣꯄꯤꯁ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ, ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ, ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯁꯤ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟꯁꯨ ꯄꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯁꯟꯗꯦꯁꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯆꯔꯆ ꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯍꯞꯇꯥ ꯐꯥꯗꯦꯕ, ꯁꯟꯗꯦꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯟꯗꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯗꯨꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯝꯃꯨꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ꯫ BJP Manipur Pradesh ah nidang ah Chief Spokesperson Chongtham Bijoy in court ah a piak suit khat a kisaipitute'n court ah defendant hi zing BJP Manipur ah summon a thot tai. C Bijoy in plaintiff chuleh BJP Manipur Pradesh in defendant hi in Civil Judge Division Imphal West 1 ah a hung thot suit chu Specific Relief Act 1963 a Section 34 nuai ah kihung thot ahi. Court in gun tak in genkhawm zaw in defendant summon thot tawh kiton ah tu tha tarik 24 tiang court in thu hung hiatsak dingin thu a pia hi. Nungba Assembly Constituency a pat tuchung kitelpina ah hin BJP a ding di Dinganglung alias Dipu Gangmei in mun chuam chuam in booth level flag hoisting program a mang ui. Hun dang ah political party ah a la pang khua 17 ten Dipu chu a la tawsot tau ahi. Zia hi tawh kisai ah Dipu Gangmei in a gen a, Congress in kum 40 vaihawmna ah constituency sung ah hin kisâng danglam bangma ka mu lo ziak ah politics ah hung lût ka hi. Tuchung kitelpina ah hin gualzawna ka chan ahi chun, tu ah constituency sung ah MLA in a thilbawlte sâng ah nasa zaw sêm ding ka hi, chuleh khantona leh masawnna tampi le umsak ding, ti'n a gen ahi. Chuleh Dipu Gangmei in a gen bena ah chun, nidang tawh tu hun ah hin nasa tak ah kikhiakna a um ta. I masang ding uh society hi nasa tak ah sukhoisak ding ahi, ti'n a gen be hi. ꯈꯤꯠꯇ ꯈꯤꯠꯇ friction ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯨꯛꯊꯝ ꯊꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, welcome ꯇꯧꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯅ body languageꯇ ꯈꯪꯗꯦ, toneꯗ ꯈꯪꯗꯦ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ticket seek ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯆꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ testimony ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ Thanga Assembly Constituency hi Model AC khat hisakna ding ah 12 vei channa Manipur State Assembly kitelpina ah hin kimaitua ding ahi tin Thanga AC ah INC a ding di Birla Haobijam in a gen hi. Zia hi zani hun ah Thanga Lawai mun ah flag hoisting hun ah a gen ahi. Flag hoisting hun ah chun Birla Haobijam in a gen a, Thanga AC hi tourism te hub khat ahi vang in nidang ah MLA te'n a la limsak lo ziak un zia mun hi khangto theilo ahi. Tu hun ah hin bang hem ti ah kitelpina ka hung law ting ahi chun zia AC sung ah hin nasa tak ah zia mun khantona ding leh masawnna ding ah panla ding ka hi tin a gen be hi. ꯇꯨꯔꯤꯖꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯦꯕꯂꯞ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯣꯠ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯣꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯒꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯅ, ꯅꯦꯆꯔꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ Floating National Park, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒ ꯀꯔꯥꯡ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ, ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯤꯜ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯗꯤꯕꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯁ꯭ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯍꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯣꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤ ꯃꯩ ꯗꯤꯕꯂꯞ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ ꯁꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ, ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯗꯤꯕꯂꯞ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ A la lim ta January tarik 31 ah Lantuktam Ram Prasadpur, Dholai Cachar a um Keisham Prabin chu Mizoram ah thalup ah a um nung Namran Nipim leh police custody ah a thina chung ah a kisaipi ding ah kisiam Joint Action Committee demanding justice for the double murder of Prabin Singha and Nipen Singha in mipite ma in Lantugram Dholai te Community Hall ah zani in a gendok tai. Zia hun ah chun JAC ah convener Kshetrimayum Kundal in a gen a, tualthat tawh kisai ah Assam gam vaihawmtu tawh JAC te kihokhawm hun sung ah hin WMC in a hung tung ding February tarik 12 a pat Mizoram Highway ah blockade bawl ding ahi ti a a la kigen chu JAC tawh WMC te kihettua lo ziak ah WMC te tawh JAC te kikawm in a hoi theina ding lampi ngaitua zaw in blockade chu lâkdaw ahi tai. Zia chu tawh kiton in JAC in mithi chungchâng ah hin bandh bawl thu kigen kha lo ahi. Kua tawhbang CSO, NGO te'n JAC te tawh kihettuana umlo ah mithi chungchâng ah hin bangma bawl lo dingin JAC Chief Convener Kshetrimayum in appeal a bawl hi. A hung tung ding Manipur kitelpina tawh kisai ah National People Party a ding di mi 20 val in gualzawna chang in gam kivaihawmna pang pha ding ka hiu tin NPP Nation Vice President Yumnam Joykumar in a gen hi. Zia thu hi Naoriya Pakhanglakpa AC ah NPP ding di S Subhash Chandra te Ningombam chênna mun ah hun a matnau ah NPP a hung lut thakte vaihawmna hun ah Y Joykumar in a gen ahi. Naoriya Pakhanglakpa AC ah mipite hun a matnau ah chun NPP a Vice President Y Joykumar in a gen a, NPP kiti National Party hi One Voice, One North East kiti lunggel nei ah kitungdok ahi. Party lungtup hi a hoi ziak ah mi bangzat hemte'n party lungsiatna hi pung deu deu ahi. Ziak ah chun a hung tung ding kitelpina ah hin NPP a ding dite hi ei support uh tin NPP Vice President Y Joykumar in a gen hi. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩꯅ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯇꯝꯃꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯐꯥꯎ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯇꯔ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ where does our interest lie ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ our interest lies in being together and raising as a single voice ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ across the border, across the tribe, across the religion, ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤꯅ, and in a way, NPP ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯦ, it is acceptable and attractive to all the youths of the entire North East. ꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ, we are able to grow up very fast. Zia hun a matnau ah chun Naoriya Pakhanglakpa AC ah NPP a ding di S Subhash Chandra in a gen a, diklo tak ah kampau bangzat hem a gendok ua nasep ah a puakdaw ah mite kiang ah phatchuam ding a zaw lo ziak un BJP taisan ah NPP a ticket ah ding ding ah kisa ka hi. Mipite tawsawt ka poimaw hi, mipite ah ding ah sêm dingte bep vote pi hitiu. Ziak ah chun Naoriya Pakhanglakpa AC ah hin khangtona leh masawnna ding ah ka sep ah a tak ka suadaw theina dingin support ei bawl un tin Naoriya Pakhanglakpa AC ah NPP a ding di S Subhash Chandra in a gen hi. ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ, ꯌꯥꯝꯅ simplicity ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯒ BJPꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ NPPꯗ ꯑꯣꯏꯅ, NPPꯅ ꯐꯔꯅꯤ, NPPꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ, candidateꯁꯤ MLAꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ BJPꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯁꯦ, BJPꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯁꯦ National People's Partyꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ support ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ Mun chuam chuam ah constituency pagukte a pat ding di tawh kisai ah mi 16te chungchâng ah AICC ah election observer Jairam Ramesh team ten CEO Rajesh Agarwal kimupi uh ahi. CEO Rajesh Agarwal in zani hun ah a kimupina ah chun AICC Manipur in-charge Bhakta Charan Das, MPCC a working presidentte, MLAte chuleh MPCC a lubawkte'n a la uap uh ahi. CEO a memorandum a piaknau ah chun AICC Manipur ah election observer Jairam Ramesh in a gen a, kitelpina tawh kisai ah BJP in hun a ma na a sep danteu hi gualzawna a chan lo khâk diu a lau ziak uh ahi. Zia hi tawh kisai ah gamvaihawmtute'n kihetlosak ah a um ziak un CEO in tuchung kitelpina ah hin free and fair a um theina ding ah memorandum kipelut ahi tin a tâklang hi. In six constituencies in recent days, and we have given a memorandum. We have made four specific demands from the Chief Electoral Officer. He has assured that he will look into these demands and ensure that the elections are held peacefully. We are very concerned that the state administration, the police administration, the civilian administration is not doing its best to ensure free, peaceful elections. A vêl ah thupite. Tuchung kitelpina tawh kisai ah hin BJP in vaihawm kit talo ding ah kiginmawna a nei ziak un Chief Minister chuleh BJP in state sung ah hin buaina piang um zing ahi tin AICC a Manipur election observer Jairam Ramesh in a gen hi. Covid-19 hipi leng hi a ni ni ah phatlam a manaw tâk ziakin Union Secretary Rajesh Bhushan in state leh Union Territoryte kiang ah Covid natna tawh kisai ah khâk ah umte haw hi ladok dingin a hung hiatsak tai. Tuni â ding ah news chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.